kapatang pipedet ajok rat ning kangsamse kachepaklang. Lakhijan along irrigation scheme asaipi amo kapavangvedet ajok rat ningduk kachepaklang. Madhurjya Dhekial Phukan aphan EM arpu pen paso nangji pusi USUKA kehang. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Nilip constituency kaparlo Chokihola Vophong Teron arong along kekim irui pen kecho ahithi ningkan phli sose plengdet aphi ta anujok parjap soi ajok hadak rong arat atum ning kangsamse chepaklang ponsi bangso ahithi prapjin pen kapatang ponji aphan kachiningri padopon. Hithi lake akenangsot binong. Athe chojor cholang anatthu Dimaklong kemenei avarsai ke hithi anlo. Rong rup arlo ta chojor cholang ahin chingthurdun nangji pu ajok prekjam scheme pen hithi kulat kimbomlo. Sonsi Chokihola Vophong Teron arong along ta MSDP scheme pen dengponsi Bhomti arni ni irui pen kecho ahithi kimrang ponlo. Sitame isi ningduk meme alam abangke bangso ahithi ningkan phli pho plengdet aphi ta asarnung kedipde anujok parjap prong ajok hadak chojor cholang arat atum ning kangsamse chepaklang pon. Puvoiphit seta labangso boyar patangte ebeng an kim hoi pen non ningkan pho, ningkan phli an dolo nangkim thuthedetlo, patang ponpedetlo. Lasi labangso aputhak ke nelitum abangke ningduklo, athe ladak nelitum rat atum pen rong isi chepaduk pensi labangso aboyar abangke nelitum abangke non bepari atum aphan nelitum hangsi ladak boyar abangke nelitum pangcheng pon tang-etlo. Seta labangso aboyar nelitum ingpu pondet pen non anta labangso aboyar government pen labangso hem nangpatangtedet abangke nelitum rat atum abangke ningduklo. Hem athekup along amat labangso ahithi ahem kelong pen rat atum ta penang an ning arong chipidunsi bangso ahithi kapathedun muchetji aphan pura rong arat atum ta chek pen chenglok kenangji ason cherap chetodunlo. Bonta non abangke arni arve kachingtang nanglok pensi chojor cholangdun nangbomlo. Lasi Vophong Teron arong arat atum pen jasemet labangso ahithi kapatang ponvekji aphansi sorkar aphan mate arpu kedo atum aphan kachiningri padopon. Rong pen chek it, adon tin mename chek chirungsi akenang adim an ke hem suai hui chikim nolo. Sitame non tame labangso ahithi kepatangtedet ajok labangso hem kepatangtedet pen ajoksi non abangke ahithi tame kachinghap thuji asonsi angring dokoklo. Athe bepari atum vangpo ingni athai ave lapen asarnung ave labangso ajoine masi hithi abangke kachilu thuji angringlo. Lapulo tangte nelitum ning kachethe ateng pen abangke ale avedet asonsi nelitum chetheklonglo. Lasi neli chiningri long rong asar pen prapjin pen labangso hem akaprek step dengthura labangso hem kepatangji aphan nanglitum sai deng montha pusi chiningridunlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Executive Engineer Sarihajan Division Irrigation angkang Lakhijan along kedo irrigation scheme asaipi kedeng amo pavangvedet aputhak rat atum ningduk chepaklang ponsi puthot selam pon pame nangji pusi kachiningri. Kedamtang ningkan 1997 aningkan malom ASDC atum Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar kangni ahut Lakhijan ahavar kedo arat atum aphan matha ponsi hidi sok kachotiki apor ahut lang avarsai kelongji aphan pura irrigation scheme asai piponlo. Halaso ahut pen non anta labangso irrigation asai pi keklem adim along arni keding klui pen kalana abang kave mate kasolok thuthedet ajok nonke heno lapsi amo pavangvedetlo. Lasi non Parivartan Sorkar BJP atum irrigation asai kam pen labangso adim lang charidam thura puthot akimi irrigation asai pi kedengpon akenangsotlo. Athe non barla nangle thulote rat atum ke hidi sok kachotiki nangji apor nangle bomtanglo. Kedamtang penang an aningkan pen laso adim irrigation avarsai kememedet ajok rat atum hidi sok kachotikiji aphan sungkrunglo. Laso ajok hidi do seta do pakejoi asonsi mandetlo. Lasi prapjin pen laso adim along irrigation asaipi kaselam akenangsot binonglo pusi haladak kedo sai chotiki arat atum kachiningri padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Rongkhang a-constituency kaparlo Doloni arong along ta rong asar Bronson Teron japon lensi kardom kardi pen ingdeng 111 kechok Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni katalon dun. Doloni arong lake non kikhibom MP Horen Sing Bey amahang kethek vek arong lo. Laso ajoine kedamtang Thangthang niphai nerkep arni ilitum aphan longri longpat nangkerai pitikangpi abangphu Ru Semson Sing Ingti ningkan 111 pirthe nangkahache arni paman ponsi katalon dun. Doloni arong asar Bronson Teron pen kejapon len bangso ajaimek along aklim angphar riso ejang lapen sarpi sarphu do-an ta chetodunsi Ru Semson Sing Ingti amohor akengri along milur kaisi chikimo padopon. Rong asar Bronson Teron pen pherangke angno nangkapachinidun ke Ru Semson Sing Ingti amahang thekdet pen pining anke mate pini anke ningkan 111 chok pame tanglo. Lapen alangli ke Karbi akhei aphan kachinghon parpik abangphu lo. Laso ajoine alangli ilitum aphan district sitame nangpalong tekanglo. Ingdeng 111 Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni nelitum neli rong asar pen japonsi neli rong along Doloni Sarthe Teron arong, West Karbi Anglong, neli ahin pen pini amahang kethek talon pon japonlo. Lapen neli havar arat mate Karbi arat aphan neli kipudamji mate kapachiniji alam lapu henlo. Ilitum non ekengpak Donglong Vong labangso adim ke ilitum Aru Semson Sing Ingti si ilitum aphan nangkevanpilo. Alangli le ilitum aphan nangbor-ipipe asonte pini arni ilitum ingsamjin pen monsam pen ilitum ekengpak chedong vong adim ta ilitum do athim avedetji. Bonsita alangli ilitum aphan nangkabor-ipi ajoine, khei reng nangji pu kabor-ipi ajoine, pini arni ilitum rengdok rengni pen Karbi akhei atum pirthe along buche sonse dunlonglo. Central Scheme pen kedengpon Pradhan Mantri Awas Yojana ahemso Karbi Anglong arlo a-block tin along kedo keduk kelak arat atum aphan kapanong pipon ahemso kapatang pipon pedet ajok MAC Madhurjya Dhekial Phukan aphan EM arpu pen pasonsi department atum aphan aron ateng pen ingsai nangji pusi USUKA asong pherangke amei along kapangdak. Hemso kapatangte mate keklem kedamji aron ateng pen sai keklempon along kacherapdun asaikhi atum an aphanta aron ateng pen kiri katarlip padoponsi adai kedo atum aphan aron ateng pen ingsaisi hem kangsam sitame bengpon vek nangji pusi USUKA ameiphu Bibison Rongpi pherangke amei along saikhi atum aphan kether padopon. Non kacharibom BJP sorkar atum ke jakong vangveng ko, pada sorkar chari vangveng ko abangke alangtum prapting lamchak pin. Sitame pini abangni abangke thekdam long abangke alanglitum alamchak do-an abangke chetengne laplo, chetengne thaisi, chetengne thailo. Ladak pine corruption theu laso abangke ketarlip padopsi kechokche vek, adai kedo vek labangso chim akala solong kecherapdun asaikhi do-an aphan jitu officers pen chenglok a GE gram sevak atum aphan aron ateng ingsaisi hem kangsam ta bengpupsi. Sitame pini arni abangke chiklo arni pleng-elo, chiklo arni par-elo, tame labangso inquiry, labangso ketarlip arni abangke, pini abangke thekdam longledetlo. Lasi nelitum matha nangkoklo je, labangso itu aron re kethetan, labangso PMAYG ahemso kekim aron re kethedun, labangso itu ketangtedet along abangke, labangso along abangke BDO, JE, gram sevak, gram sevika pen chenglok non kacharibom labangso BJP sorkar ajahak asong jam pudun ta thedung kacherap dopsi nelitum matha nangkok. Lapen aprata non labangso mo pen pubom a DRDA EM Madhurjya Dhekial Phukan tame ladak abangke thedung kacherap dun lapen Commission Raj alangli kejaponsi Commission Raj solaibomsi nelitum abangke matha nangkok. Lasi labangso Madhurjya Dhekial Phukan alangli abangke amenang jongjong a department, labangso DRDA department kelang chari thekthe, mesen pen kesolai thekthe, mesen pen khangsoli thekthe apot alangli abangke labangso itu DRDA EM anghoi, mane angkung kedeng ke ahot, mane avelo, mane. Tonsuri akeso pen jok nangji pu ajok okpran kelang aro ahin pen Langchithing arong along ta adon tin aphan chitim alam keron. Chitim kechek penta malaria pen danglok kaprek kaprek akeso nangbon un. Halahai akeso pen kachepajok thekji aphan pura okpran kelang asaikam atum dovai alang karnimtang achitim alam ronbomlo. Lasonsi pini Langchithing arat atum aphan ta adon tin chitim alam keron pachetangpon. Balipathar Health Care ahin pen paturiponsi Field Supervisor Bidya Sing Engleng lapen alanglilong ASHA atum cherap chetodunsi alanglitum pen adon tin aphan ta adon aphai lakhaponsi edon pen chetang chedam chitim alam pajirdunlo. Langchithing arong along kedo adon tin atum sitame chitim alam kelongdun pen ajok ning karong chepaklangdun. Ni area along lo, lake itum nang suri ronbom, laso scheme ke, ini ke block ke Bokoyan under lo, anta Balipathar Hospital along ke sila musuri lahai vanlo, lasi la rong asor atum aphan non keron pangchenglo, adon tin ta pachetang-eji aphansi kabor-ilo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.